Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão lansa fatuk dahuluk ba projetu konstrusaun edifísiu foun RTTL EPE, ne'ebé ho montante orsamentu millaun 6 dólares amerikanu. Serimónia lansa primeiru pedra ne'e realiza iha resintu Rádiu Televizaun Timor-Leste Empreza Públika RTTL EPE, Caicoli, Dili, kinta-feira, iha loron 19 fulan Dezembru tinan ne'e. No Konsellu Ministru hanaran edifísiu foun ne'ebé foin entrega ho naran David Alex Daitula, enkuantu hatuur fatuk ba ho edifísiu foun RTTL EPE ne'e ho naran Francisco Borja da Costa no Nino Konis Santana ba iha auditóriu nian. Iha mós fundus ba konstrusaun edifísiu foun ne'e mai husi Governu Japaun, ho montante 5.715.528,78. No edifísiu ne'e mós kompleta ho salaun formasaun ba jornalista sira. Iha serimónia lansamentu fatuk dahuluk ne'e, Primeiru-Ministru akompaña husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, Prezidente RTTL EPE, José António Belo, enkuantu Governu Japaun reprezenta husi Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Tetsuya Kimura, reprezentante UNDP nu'udar implementadór ba projetu no kompañia konstrutór, no obra ne'e rasik sei finaliza iha fulan Marsu tinan 2026. Portantu, edifísiu foun RTTL EPE ne'e sei kompleta mós ho auditóriu ida hodi uza ba debate nian atu promove demokrasia. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.